Жакъа цо чиясул телефонал жаниб буго 15 группа. Щибулел одноклассникал рукӀулел 60 сон барай чӀужуялъул. АхӀулгохӀде рилълъа, гьудул цо зияраталъ рилълъа, рилълъунги киниги. КӀодо эбелалъул одноклассникалищ рукӀуне? Мун киб балагьуниги, дир яц. Дуца хӀалеб щиб? Ва бихьинал, нилъер бербалагьиялсан руччаби рахъизехъин руго. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал. Цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго жакъа нилъ жанир ругеб унтараб суалалъул, телефоназул хӀакъалъулъха. Кинаб къагӀидалъ бицананиги, жиндир пикруялда, жиндир гӀакълуялда рекъараб жо гурони чияс къабулги гьабуларо. Гьебмехалъ жиндир гӀакълуялда, жиндир пикруялда, жиндир бетӀералда жаниб инчӀеб жо, мекъаб жо бугилан амги ракӀалде ккола. Гьедин ракӀалде ккечӀого, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго телефоназул хӀакъалъулъ. Жакъа телефон баккараласан, диналъул вацал, тӀехьалде балагьулев, гӀилму цӀалулев, Аллагь рехсолев чиясе кӀудияб зарал ккана. КӀудияб къварилъиги гьабуна гьелъ. Щай абунани, нахъа илбисги бугелъул кинавниги чияс, бихьинацаги, руччабацаги, гьитӀинацаги, кӀудиязги, кинацаго байбихьана телефоналде раккизе. Гьелда жаниб Инстаграмги буго, гьелда жаниб Фейсбукги буго, гьелда жаниб Телеграмги буго, гьелда жаниб Скайпалги руго, видеосвязалги руго, Ватсапалги руго. Гьеб жоялъ нилъ цоги жоялде регӀизе толечӀо. КигӀан нилъее бокьичӀониги, гьеб жо нилъеца дагь гьабизе ккезехъинги буго. Дагь гьабизе кӀолеб бугищ абуни, тӀоцебе дида бикӀолеб гьечӀо. Гьелдасан бокьун буго, жакъа цо чиясул телефонал жаниб буго 15 группа. Цого-цого жоги жанир рехулеб, лъикӀаб гуребха квешаб. Квешабщинаб жо тӀибитӀизабулев кинав чиги вуго. Гьединго руччаби, диналъул яцал, хас гьабун нужеде буго дир гьаб хитӀаб. Нуж бихьиназаса гӀемерал телефоналда жаниги руго. Телефонал нужеца хӀалтӀизарулеги руго. Нужер группабиги руго. Жакъа, диналъул яц, дуца абулеб буго, зикру бачунеб группайилан абун буго цо группа. Я ЛатӀифил абулеб буго, Къуръан цӀалулел абун буго. Дуца абулеб буго, диналъул яц, дица бачараб 1000 зикри гъолъие кири кьейилан абун. Мун реклама гьабулейищ йигей? Мун реклама гьабураб жо БетӀергьан Аллагьас къабул гьабулищ? ГӀужбу, вагь, дица гьадин гьабуна, дица дудин гьабунайилан абун, гӀужбу рияалъе бугеб жо БетӀергьан Аллагьас къабул гьабуларелъул, аварагасде салат битӀи гурунани. Бокьараб лахӀзаталъ, бокьараб къагӀидалъ битӀанани, аварагасде салат Аллагьас къабул гьабула. ХутӀараб гӀибадат БетӀергьан Аллагьас къабул гьабуларелъулха. Мун рихьдай жо гьабулей чӀужу гурелъул, дуца щай гъол группабазда, дица гьадигӀан зикри бана, дица гьадигӀан къулгьу цӀалайилан абун. Жакъа цо брошюрабиги росун, гьагъаб брошюраялда тӀасан Къуръан цӀаличӀей чӀужугӀадамалъ. Гьагъал магӀарул хӀарпаца хъварал дугӀаби цӀалулей йигилан абун йиго гьагъай гӀадан. Гъурасан цоги-цоги жал цӀалулел абун йиго гьагъай гӀадан. Гьагъаб жо цӀалиялдаса, диналъул яц, дуй лъикӀаб жо буго, дуй устарас кьураб вирд гьаби. КигӀан кӀваниги цӀикӀкӀун, кин Къуръан цӀалиялдаса ищил абунани гьелдасаги. Дуда тӀадкъараб жо дуца цӀикӀкӀун гьаби, гьагъулъи багьараб жо гьечӀо. Гьанже гьелдаго хадуб, группаби руго цӀакъ квешал, чай гьекъезе данде ахӀулел, кофе гьекъезе ахӀулел, гьебмехалъ мажгиталде рачӀайилан ахӀулеб, къаси цо кинабниго мажлис бугила, мажлисалде рилълъайилан ахӀулеб. Росги гьечӀого, махӀрамияв чиги гьечӀого, ине бегьилищ? Дир чӀужуги, дир яцги, дир эбелги ине бегьиларищ? Гьеб жоялъул щай нилъ балагьуларе? Жакъа росас цо малъараб жо гьабизе бокьуларей чӀужугӀадан, цогидай чӀужугӀаданалъ ахӀараб бакӀалде дуниял рагӀалдеги уней гури. АхӀулгохӀде рилълъа, гьудул цо зияраталъ рилълъа, рилълъунге киниги, шаригӀаталда изну кьоларо, дир эбел, дир яц, дир чӀужу. Киниги унге мун, росги, вацги, васги цадахъ гьечӀого. Щай дуца къватӀалги мерхьуле? Щай дуца бецӀаб сардилъ мун дудуба кинотеатралда мажлис рагӀулила, мажлис гури гъуба КагӀба-рукъ бугони мун ине бегьуларо. Къаси мехалъ кинниги. Гъоб жо дуй иналдалъун, гъуе иналдалъун дуй кири гуро щолеб, гъуе иналдалъун букӀуна дуй зарал. Ва бихьинал, нилъер бербалагьиялсан руччаби рахъизехъин руго. Группаби руго лъицал гӀунцӀулел ратананиги. Имагъал, гьудуре рилълъа, гьанире рилълъа, гьаб мажлис гьабе, доб мажлис гьабе абун, ахӀизеги ахӀун, нилъер ихтиярго гьечӀого, чӀужугӀадан унеятулей йиго. Жегицин группа буго, рогьалил какде рилълъайилан цо руччаби руго мажгиталде рогьалил какде уне. Гъураса рахъараб мехалъ, цо гохӀщобас эхеде кофе къезе рилълъайила. Гьав пакъир чи рос, дун рокъов вукӀуна, чӀужу киарни лъаларого тӀаде вахъарав чи. Дица вуккана жеги гьав дун хӀалтӀуде уна, жеги рукъу чӀужу ячӀун йикӀунаро. Я лъималги ругелъул рокъо, росги вугелъул. Рос тӀубай гурищ бищун, рос разилъанани, чӀужугӀадан алжаналде гурищ уне? Аварагас хӀадисалъ гурищ абулев вугев? 25 какги банани, кӀалги ккунани, жиндир черхги цӀунани, росасеги мутӀигӀлъани, алжаналъул бокьараб микьав кӀалтӀудухъан бокьарасан жаниб лъугьа абулила дуда. Росасе мутӀигӀлъиялдаса мун яхъулей йиго. Росас гьал жал, имахал жодор рокъор росги гьечӀел, гьагъадинал додинал чагӀияца ругъал группаби гӀунцӀу, гъол дуре гьани ине бегьелъул, мун ине бегьилищ, росас изнуги гьечӀого? Дуца гьабизе бегьилищ гьединал жал? Дица цо мисалалъе бачина, Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, тӀаде вачӀарав чи вукӀарав лъаларо, вукӀичӀев лъаларо, гъой Меседо, Мусоколоса кӀудиясул хъизан, Аллагьас жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабеги, хабад мурбазабе Меседо. Гъой жиндир далавихъ ратис цӀалулей йикӀарай, зухӀаялъул кӀиго ракагӀатищ как балей йикӀарани, кӀудияв гъолде вагъун вугила, дуца зухӀа байги гьебги те, росасе хъулухъ гьабецин. Рос вугелъухъали основный чи. Росасул тӀалабги гьабичӀого. Гьагъадин, нужер бокьа-бокьараги гьабун руччаби тӀубаларо хали. Нуж алжаналде рачунаро нужер группабацабиги, нужер мажлисабацаги, нужер кофе гьекъиялъги нужер алжан гьечӀо. Нужер алжанги рос, жужахӀги рос. Росасе мутӀигӀлъани алжан, росасе къварилъанани жужахӀ. Гьелъ, бихьинал, нилъер тадбир-низамалдаса руччаби рахъун унел руго группабаца. РачӀа нилъеца гьезул гьенир ругел группаби, яцал абун, росуцоял абун, щибулел одноклассникал рукӀулел 60 сон барай чӀужуялъул? КӀодо эбелалъул одноклассникалищ рукӀуне? Мун киб балагьуниги, дир яц? Дуца хӀалеб щиб? Гьеб жо бегьуларо хали букӀине. Ва гъоб росас тӀалаб тадбир гьабизе ккела, гьал группаби дагь гьаризе ккела, вац. Гьал группаби дагь гьабунани, чӀужу нилъее мутӀигӀлъизе руго, гьадин гьаб жо халалъанани, диналъул вацал, ункъо-щуго соналсан нилъеда данде забастовка гьабизе руччабаца. Нилъее мутӀигӀлъуларо гьел. Амма гьаб жо цӀикӀкӀинеги буго, нилъее гъол мутӀигӀлъизеги гьечӀо. Нилъее гъол мутӀигӀлъизе кканани, нилъеца гъозул группабиги, гъоз гьабулеб жоялъулги, бербалагьиги, тадбирги, низамги гьабизе ккола. ЧӀужугӀадан росасул бади балагьун йикӀине ккола. Гьеб жо гьелъие садакъа буго. Садакъайилан абулеб мехалъ дуца бежун чед кьеги, кисиниса бахъун гъурущ кьеги, удубасан чакаралъул хъап кьеги гуроха. Росасул бади хин гьабун мун балагьи, диналъул яц, дир чӀужу, дир эбел, гьеб буго дуе алжан. Босе алжан щун букӀарабго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.